Lub ntuj lub ntuj, ua cas koj tsis qhia kom muaj ntsia kuv li? Tab sis kuv mam rov tau ntsib nws, tab sis kuv mam rov tau laj pub ntawm nws lub xub ntiag, tab sis kuv mam tau hais lus rau nws hais tias kuv thov txim, tab sis kuv mam hais rau nws hais tias kuv nco nco nws es nws thiaj hnov, tab sis kuv mam nrhiav tau nws. Lub ntuj lub ntuj, puas muaj leej twg pab tau kuv thiab os? Cov phooj ywg nyob rau hauv Zalo no, yog leej twg tau hnov lawm, thov kuv nug nws moo thiab, kuv tshaj txog nws heev. Thov thiab, ua tsaug ntau ntau txhua tus tau pab kuv. Tau siab kawg vim wb txiv hlub tshaj, tsis tau mus tsis muaj. Tam sim no kuv rov qab los nrhiav koj lawm, es koj mus nyob sab ntuj twg lawm? Lub sij hawm uas tsis muaj kuv, koj twb mus nrhiav kuv. Lub sij hawm no tsis muaj koj lawm ces, ces kuv mam ua tus rov nrhiav koj. Yog muaj rau moo, kuv yuav tsum tau sib ntsib xwb, yog tsis muaj rau moo ces yuav tag ib sim os. Hlub yuav hlub ib vuag, yog tshua ces yuav tshua ib sim. Yog koj yuav poj niam lawm ces kuv yuav tag nrho ib sim, yog kuv yuav txiv lawm ces yuav tag lawm ib txhis thiab. Kuv yuav tsis tau hais lus, tsis tau sib hais, tsis tau sib ntsib li zoo tas los es muaj koj pub ntawm kuv ib sab. Kuv tsis tu siab, kuv nrhiav koj los ntev lawm, tsis hnov koj ib txoj moo, tsis hnov koj li xov. Kuv niam twb hais rau kuv hais tias koj twb quaj quaj ces koj twb nrhiav nrhiav kuv, ua rau kuv los xav quaj kawg li thiab. Tab sis ua tsis tau li cas lawm os tus neeg kuv hlub. Tos koj tos los ntau xyoo, ua cas tsis hnov koj ib txoj moo. Koj tsis xav hais tias ib tsam kuv no tuag lawm los koj tsis txhawj rau kuv los cas? Kuv yeej paub hais tias koj hlub kuv tshaj plaws los mas. Thov kom tsis ntev no wb sib nrhiav tau xwb os. Xav hais tias yuav muaj nyias tug lawm los thov wb hais ib lo lus zoo ua zaum kawg, ua thaum wb sib ntsib wb twb tsis tau hais tias wb yuav muab wb txoj kev hlub tso tseg. Ho kuv lub siab tseem tseem muaj koj, tab sis tam sim no zoo li nws twb txawv lawm os tus neeg kuv hlub. Cas koj tsis tuaj nrhiav kuv? Wb twb cog lus hais tias tsiab tuag los wb nyob ua ke, txawm mus sab ntuj twg los wb yuav tsum hlub xwb. Ua cas kuv ncaim tuaj tshuam tej tam no tsis pom koj tuaj nrhiav kuv? Tam sim no kuv los kuv mam ua tus tuaj nrhiav koj. Tsis txhob quaj, nyob no ces ua zoo saib xyuas koj tus kheej. Ces hnub twg yuav poj niam no ces thov koj ho hu kuv thiab, es kuv mam tuaj noj koj rooj tshoob, kuv mam ua koj ib tug muam, ces kuv mam tuaj puag koj ib zaug kawg, kuv tuaj nias koj ib pas ua zaum kawg wb txoj kev hlub sau os. Qhia rau koj hais tias txawm ncaim tau npaum lub xyoo los ho wb lub siab nws tseem zoo li qub. Lub kua muag nws tseem ntwg ntsag los hauv koj tsheb niaj hnub. Tsam ib hmo ntawd kuv nim ua npau suav tau txov pw ntawm koj xub ntiag, tsis deev los ua cas nim twb tsis yog koj. Txawm mus ntawm tej ntsa zos, txawm lub ntuj qub saum lub ntuj, zoo yam thaum ub muaj koj thiab kuv. Ua zoo ntawm ntug kev, kuv pw ntawm koj lub xub ntiag, wb saib ntuj qub rau saud. Koj lub tsho uas koj yuav rau kuv tseem nyob nyob hauv kuv lub siab, koj lub xov tooj tseem nyob